Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон кичӧлтэмъя «Выжы, выжы, выжыкыл» элькун фестиваль-вожвылъяськон каръёсысь но ёрос центръёсысь нылпи садъёсын ортче. Отчы пырисько удмурт кылэз, удмурт йылолъёсты дышетӥсь покчиос. Куинетӥ фестивальлэн нырысетӥ люкетаз 35 выжыкыл возьматэмын вал. Йылпумъян люкетаз укмыс устозэ быръизы. Вормисьёс пӧлын Ижкарысь, Глазкарысь, Воткаысь, Алнашысь, Вавожысь но Пичи Пургаысь нылпи садъёс. Аспӧртэм проект маиныз, малы ке шуоно, татын Удмуртиын улӥсь калыкъёслэсь выжыкылъёссэс возьматӥськомы удмурт кылын, кун кылын кадь шуыса, нырысетӥез. Кыкетӥез, та проект мынимысьтыз малпамын удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс понна, кудъёсыз, ну, пӧртэм выжыосысь. Тани Ижкарысь, шуом, 20 нылпи садъёс пӧлысь куиняз гинэ дышето системно удмурт кылэз. Но пыриськизы 20-ез, мар со возьматэ, туж ӵаляк пиналъёсмылэн луонлыкъёссы вань. Соин ик кышкано ӧвӧл удмурт кылэз пыртыны. Ижкарысь 100 номеро нылпи садын пиналъёссы ӟучесь, фестивале пыриськыны нырысьсэ дӥсьтӥзы. Выжыкылэз пуктонэ кутэм кыкезлэн гинэ покчиослэн анайёссы удмуртъёс. Кылъёсты дышетыны секыт вал, шуэ визьнодасьсы Марина Чиркова. Ӟечбуръяськисько пиналъёсын, ужысь кошкыку, ӟеч луэ шуисько, соослы туж интересно луиз. Собере малпасько, давай-ка мон кӧня ке шудон сямен шудонъёсын, собере тӥни животнойёсын, пӧйшуръёсты кутскимы дышетыны, и со шудонъёсын сямен милям пӧрмыны кутскиз. Пиналъёслэн синъёссы ӝуаны кутскизы, собере малпасько, давай-ка пуктом ми таӵе выжыкылэз. И пуктӥм, пиналъёслы яраськиз но. Соос юн шумпотыса та выжыкылэз адӟыто. Ныллэсь шутэмзэ кылыса, песянаен песятай ӝог коркасьтызы потӥзы но, нылзэс адӟыса, шумпотыса ӟыгыръяськыны ӧдъязы. Ваньзы бакчае пыризы. Тыды песянай борды, песянай песятай борды, песятай чарчы борды кутскыса кыскыны ӧдъязы. Кыско, кыско, но кызьы поттыны уг вормо. О, пелиськиськом ни, кудӥз сюрчимес утялтыны гинэ мыным вал. Эн куриськы, песятай, мон али ручкаез сёто. Ручка, ручка, лыктырам. Кык, вить, кыскем. Кык, вить, мешок кыскем. Кык, вить, потӥм. Сярчызэс ишкалтӥзы, ваньзы шумпотӥзы. Таин выжыкылмы йылпумъяськиз.